Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif hafizahullah wa matta'ana bihayatihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Nawaqidul wudu'i, pembatal wudu. Ta'rifun nawaqidi, ta'rif atau definisi daripada an-nawaqid. Ya kah? Nawaqid itu jam'u naqidin, jamak daripada naqid. Mufradnya naqid, naqidani, nawaqid. Naqid itu artinya yang membatalkan. Wahwa itu naqid, ma yaitu sesuatu, yuzilu syai'a yang menanggalkan atau menghilangkan sesuatu, min aslihi daripada asalnya. Asalnya ada, datang si nakit ini hilang. Nah, asalnya orang berudu, datang si nakit ini hilang udunya, batal udunya artinya tuh. Wal muradu, bermula yang dikehendaki, biha dengan itu nawaqid, dikehendaki dalam syariat. Maksud daripada nawaqid itu al-asbabu, yaitu sebab-sebab, allati yantahi, yang berkesudahan, biha dengan itu asbab, al-wudu'u ulih wudu'. Nah, jadi bila ada nang sabab-sabab nang cagaran dijelasakan ini, wudunya sudah, wudunya selesai, wudunya habis, wudunya batal. Nah, ini wudunya hilang. Wahia, bermula itu nawaqid, arba'atun, yaitu 4. Jadi pembatal wudu itu 4. Mengaji ilmu ma'rifat dalam pembatal wudu aja ada tahu. Jangankan masalah wudunya, sembahyang aja parai, sembahyang aja kada. Mengaji maka bertinggi-tinggi ma'rifat. Pandirnya aja nih tuh. Di Baraba itu bahari ada Gusti Badri Imran ngaran sidin. Diberi Allah ilmu laduni sidin tuh. Bahkan rohani sidin tuh sempat nang dibawa naik ke langit tuh. Dan ini diakui oleh guru sekumpul di pengajian, ada, bahkan ada di YouTube guru menyambut tentang Gusti Badri Imran tuh. Kada napa-napa sidin, mengaji ma'rifat kada, napa kada sidin tuh bahari itu baulah pupur aja, pupur brestagi, pupur napangan sidin tuh cap bintang 7 kah pupur sidin tuh bahari di berapa itu. Tapi diberi Allah laduni, ada tuan guru ada. Napa sebabnya? Bila batal wudu, bila ada tahun 4 nih, bila batal datang 4 nang ini, salah satu 4 nih wudu sidin, wudu. Beri Allah ilmu laduni, ada denang macam-macam. Dan guru sekumpul berkisah itu di pengajian nang puluhan ribu orangnya. Bahkan guru Saman Bujah aja mengakui, dia guru sekumpul juga. Guru Saman mengakui juga, guru Saman Bujang. Bila orang-orang besar itu mengakui, tokoh-tokoh besar tuh mengakui, iya tuh ilmu orang tuh sudah. Tapi sidin tuh kada denang bepandir masalah hakikat ma'rifat.
Karena masalah itu masalah zauqiyah, masalah rasa. Masalah rasa. Kalau orang tuh kada diberi Tuhan rasa, kaulah merasakan biar dijelasakan nang kayak apa aja. Orang ada suah merasai manisnya gula. Dijelasakan manis gula tuh kayak ini. Kada kawa. Karena apalagi kalimat kata-kata manis itu manis itu banyak. Manis gula lain. Manis senyumnya lain pulang. Samalah. Orang tuh manis senyumnya aja sama manis gula. Ikam ini manis orangnya aja. Hitam manis. Nah. Gula habang tuh lah. Hitam manis itu gula habang lah. Lain kalau kada kau disamakan. Manis gula, manis buah-buahan, lain. Ada sama nih tuh. Kita perkuat syariat. Nah imbah tahu ini adalah syariatnya Rasulullah. Ini adalah sunnahnya Rasulullah. Ini adalah ajarannya Rasulullah. Nah kayak apa hendak memainkan hakikat itu sekira tambus. Waktu mengamalkan syariat itu nah pandang Rasulullah. Kayak masalah udu bujur-bujur kita pelajari masalah udu. Nang kayak apa udunya Rasulullah. Nah waktu baudu itu ingatakan inilah wudunya Rasulullah. Ingatakan inilah gawiannya Rasulullah. Nah, bila nang kayak itu berarti kita ini menjadikan Rasulullah sebagai wasilah perantara kita untuk mengenal Allah. Menjadikan Rasulullah sebagai wasilah jembatan kita untuk ma'rifat dengan Allah. Dan pasti sampai. Dan ujar guru itu nang cepat menyampaikan seseorang. Mun pandir wara tapi kelakuan jauh daripada sunnah Rasulullah kada cagaran ma'rifat dzauqiyah orang do. Imam Abu Yazid Bastami sidini orang nang begelar Qutbul Ahwal. Jadi segala macam hal-hal orang ma'rifat tuh orang sidin menguasai benar sidin. Bahkan sidin tuh rohani sidin tuh pernah mi'raj naik ke langit. Jadi kalau Rasulullah itu mi'raj itu dengan roh dan jasad. Karena memang Rasulullah itu hamba yang sempurna. Maka wali-wali Allah pun diberi Allah mi'raj. Cuma kada sesempurna Rasulullah. Mi'raj mereka dengan roh. Ada kitab Kitabul Mi'raj ngarannya. Mi'raj. Jadi di situ mengupas tentang mi'rajnya Rasulullah. Ada juga mi'raj daripada wali Allah. Salah satunya mi'raj Abi Yazid Al-Bastami tadi. Jadi sidin tahu benar ahwal bubuhan wali itu. Nah jadi sidin dihabari orang di anu tuh ada wali. Di daerah situ ada wali aja. Datang sidin. Mendatangi itu ada nang sejam 2 jam bahari-hari hanya sampai ke tempat situ apalagi nang zaman bahari kada ada motor, kada ada sepeda motor. Sampai ke tempat nang dipadahi orang wali tadi. Orang-orang banyak mahadang. Kayak apa kita nang ini nih? Kayak apa kita wah ini gini juga bila nang pina viral tuh banyak tuh orang juga. Nah. Di berbagai ada orang viral dipadahi orang wali. Sakalnya orang gila. Ujur bipa itu ada.
Sawat banyak orang minta banyu, minta doakan. Saya orang gila bujur, orang kurang akal. Jadi tulak Abu Yazid ke sana pada orang wali itu. Nah, lawas-lawas mahadang keluar orang pada wali tadi. Lalu si orang wali tadi entah orang dipadahi wali tadi entah kenapa Allah nak menampakkan nih. Si wali tadi baludah aja terus baludah kasubalah kanan. Imam Abu Yazid sidin dengan mata batin sidin, apalagi sidin begalar qutbul ahwal. Seluruh hal-hal wali ini sidin diberi Allah, dibuka akan Allah. Melihat sidin, ternyata waktu jauh daripada makam kewalian. Kenapa sebabnya? Ujar sidin, orang ini apa? Jangankan diberi amanah untuk menjaga sir wilayah, jangankan diberi Allah amanah kepercayaan untuk menjaga sirrul wilayah, rahasia kewalian, bahkan menjaga zahir syariat Rasulullah aja kada kawa. Beludah sebelah kanan. Maka sunnah syariat Rasulullah masalah beludah ini ada bila kita beludah sebelah kiri. Karena kita memuliakan sebelah kanan. Innallaha yuhibbul mayamin. Allah cinta jihad kanan. Jadi apa-apa nang mulia itu kita mesti mendahulukan nang kanan. Bulik sidin nggak jadi betamu, ada jadi. Wah ini apa bila nang pandir sedikit aja pina pandir ma'rifat, pandir nang tinggi-tinggi pinang ada dicerna akal, terpesona, terbuai kita nang ini memakan benar ke pandir nih. Apalagi nang punya basi sedikit keahlian, tugin ujar aja. Belum lagi kena nang datang dajjal bubujuran. Itu hanya nang orang-orang itu nang menyuruh kita bertamat sembahyang, kada berpuasaan. Itu dajjal sugrah aja hanyar. Dajjal kecil aja. Karenanya harat pandir, karena punya kelebihan mungkin walaupun mungkin bakawan jin, bakawan syaitan kita kada tahu. Amun dajjal nang bujur, dajjal nang ujar Nabi nang Masih Dajjal itu nang cagaran datang hari menjelang kiamat nitu, dan itu hanya bisa dikalahkan oleh Nabi Isa. Bahkan sekelas Imam Mahdi pun kada kawa mengalahkan Dajjal nitu. Itu bujur-bujur diuji keimanan kita. Bujur-bujur diuji keimanan kita. Ini mun pandir ini kada kisah harat benar pandir. Karena Dajjal ini orang yang banyak melihat kejadian-kejadian na mulai masa lalu. Nang Dajjal itu siapa? Dajjal ini iya nang di zaman Nabi Musa disebut Samiri. Nah Samiri itu nang Dajjal tuh. Jadi Samiri itu Samirnya ini Musa As-Samiri lawan Musa bin Imran. Jadi Musa Samiri ini digaduh oleh Jibril. Musa bin Imran digaduh oleh Fir'aun. Musa Samiri ini anak zina. Tinggalakan umahnya mbah beranak, mbah direnakakannya tinggalakan. Maras Jibril, jadi Jibril menggaduh anak Jibril ke dalam gua. Jadi Jibril nang menggaduh. Karena datang Jibril cuma kada melihat Jibril kada juga. Cuma keperluan Samir itu Jibril nang mau urusi disuruh Tuhan. Ada Musa bin Imran anak bujur, tapi karena tekanan pemerintah waktu itu lalu dilarutakan di
Sungai Nil. Sakanya nama ngapar siapa? Bini Fir'aun, Asia. Lalu ujar bini Fir'aun, qurratu ainin li walak. Jadikan ini anak sekira penyejuk mataku dan mata ikam. Akhirnya apa? Musa bin Imran digadu oleh Fir'aun. Nah di situ ternyata nang dipilih Allah untuk menjadi rasul, menjadi kekasih adalah Musa bin Imran, anak angkat Fir'aun. Sementara Musa Samiri ternyata itu nang jadi dajjal, nang menyesatkan umat mulai zaman Nabi Musa sudah inya namanya setakan dok. Ketika Nabi Musa pergi ke Gunung Tursina, Musa Samiri ini nang di benua nang maulah patung anak sapi itu. Patung anak sapi dan inya mengambil bakas jejak Jibril. Nya tahu bang, ini pinandu walaupun ada pernah melihat tapi ini pinandu dengan Jibril tuh. Pinandu, ini bakas Jibril, bakas kejejakan kuda Jibril, bakas tahunya. Jadi asar Jibril itu diambilnya, ditaburakannya atau diandaknya kamuntung daripada patung sapi tadi, lalu bisa berpandir ya. Sasat umat Nabi Musa 40 hari aja Nabi Musa meninggalkan. Bulik ke kampung murtad Bani Israel menyembah anak sapi. Nabi Harun gak ada di asibuhannya. Akhirnya apa? Untuk tobat itu napa? Untuk tobat amun umat Rasulullah cukup besahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu orang-orang murtad cukup besahadat. Itu keringanan syariat Rasulullah. Nabi Musa kada asih sekadar tobat, baca syahadat masuk Islam bahasa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa rasulullah, kada cukup nih toh. Mesti napa lagi bukti bujur-bujur tobat, bukti bujur-bujur hendak kembali lawan Allah, menyerahkan nyawa untuk dipancung. Ya nang puluhan ribu nang dipanggal gulu hari itu juga. Nah saya sing tabas. Akhirnya sudah separuh paru berapa puluh ribu sudah habis. Bani Israel ini dipanggali gulu. Nabi Musa kada pernah melihat tawajuh sih dengan Tuhan. Amun kainnya Tuhannya habis umat ulon habis cegeran. Nah, akhirnya apa? Nang sebahagiannya nang tersisan itu aja Tuhan ko maafi, ko ampuni. Dan beratnya syariat bahari itu. Kita umat Rasulullah syukur benar kita jadi umat Rasulullah. Ketika kita salah, kita tobat, Allah ampuni. Salah lagi, tobat lagi, Allah ampuni. Salah lagi, tobat lagi, Allah ampuni. Pokoknya bila kita rajin menggawi dosa, rajin nih juga tobat. Bila kita rajin maksiat, rajin nih juga minta ampun. Allah kada akan bosan, Allah kada akan muyak untuk menerima tobat kita sampai kita nang muyak. Sampai kita nang muyak, muyak sudah aku kayak ini baik kadus segin tobat lagi. Nah, dan Allah akan terus menerima tobat kita sampai roh ditenggorokan. Amun rogit batis masih Allah terima, roh inggit lintohot Allah terima, roh inggit pusat batis dingin sudah, inggit pusat sudah nah, mahingak sudah. Di hati mati sadar, akal masih sadar, sesali ya dosa-dosa nang bahari, tobat minta ampunan Allah Ta'ala, sangka baik Allah maampuni, Allah ampuni. Apalagi menjelang akhir hayat tuh nang dikuati harap tupang lagi lawan Tuhan. Menjelang akhir hayat itu nang dikuati itu harap lawan Tuhan tuh harap. Allah maha penyayang, Allah maha pengampun, Allah maha pengasih. Nitu nang dikuati sangka nitu, sangka baik, berharap lawan kaluasan
rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu. Nah, jadi kisah Dajjal tadi sampai hari kiamat karena Dajjal itu bila keluar tak, bila keluar si Samiri ad-Dajjal nang ini Allah tundukkan modelnya itu sebagai fitnah ujian bagi orang-orang beriman. Nah apa ujian? Ujarnya artinya bumi tumbuhakan pohon durian. Situ sini tumbuh pohon durian dan langsung berbuah, langsung kau diputik. Tumbuhakan pohon pisang, langsung tumbuh. Tumbuhakan pohon rambutan walaupun kada musimnya. Langit hujan. Ayo amun ada orang yang kayak itu. Kayak apa kita wah ini ada. Bah, wali kutub tuh jah. Kalau asingnya itu. Padahal Dajjal wara karena syariatnya itu karena mau aku jadi nabi dahulu, mau aku jadi nabi. Ujung-ujungnya karena itu karena mau aku jadi Tuhan. Nang wayah ini pun Dajjal wayah ini pun ini tujuh sebenarnya ilmu sabuku. Mau aku jadi Tuhan, nang murid pun dapatnya ilmu dari siden, baiat macam-macam. Akhirnya apa? Mengaku jadi Tuhan juga. Merasa diri jadi Tuhan, lalu kada perlu sembahyang, kada perlu puasa, masih ada nang disembah, ada nang menyembah, ada nang disembah, sirik, tadua, pinaharat pandir kayak itu. Ya nang ada bersembahyangan lagi, ada berpuasaan lagi, ya itulah ajaran Dajjal itu, Kada nang gurunya lagi mau aku jadi Tuhan, muridnya aja mau jadi Tuhan. Ada bersembahyangan, ada berpuasaan. Merasa diri sudah sampai, ya jadi Tuhan deh. Dan itu di kampung-kampung banyak. Di sana di mana-mana ambil baiat, mengaji guru si anu. Akhirnya apa? Sembahyang parai. Puasa parai. Dan itu dipadahing pada masuk lagi karena merasa inya ilmu nang pak iyanya sudah. Nang iyanya inya juga nang lain ada sampai, nang lain kulitnya aja. Nih isinya. Amun kadada kulit, kadada harganya, isi itu bujuran nah. Durian dah. Bila kadada bakulit, apalagi anaknya di lantai, siapa hakun memakan? Ayo. Nyiur dah. Bila kadada kulit, nyiurnya andak di lantai. Siapa nah hakun mengambil? Apalagi di tanah. Apalagi dipacirin. Ayo. Jadi hakikat ini berharga karena dipelihara oleh kulit syariat. Syariatnya dijalankan sambil ingatakan nih gawian Rasulullah. Nah iya sudah tuh iya toh. Nang melihat Allah dengan mata kepala di alam dunia Rasulullah aja. Jadi kadada nang lebih ma'rifat seorang hamba melebihi ma'rifatnya Rasulullah kadada. Jadi bila hendak ma'rifat bujur-bujur ma'rifat tuh amalakan syariat Rasulullah tuh gawi syariat Rasulullah sambil diingatakan nang si ampunnya syariat nih. Itu ngarannya ta'alluq batin ngarannya. At-ta'alluq bil hadratil Muhammadiyah. Guru sekumpul jadi menyebut ujar guru sekumpul ada dua sebutan hakikatnya sama.
Itu istilah guru sekumpul. Napa hadrat ahadiyah dan hadrat muhammadiyah. Sambatannya aja berbeda, pada hakikatnya sama Jesiden. Ujar guru. Ini main rasa. Ada sebutan apa? Sir pada Allah, rahasia pada Muhammad, rasa pada kita. Ini main rasa pleh. Ini Habib aja kan mengupasakan nenek. Sir pada Allah, rahasia pada Muhammad, rasa pada kita. Syariat yang penting. Berarti syariat kita budu. Rasakan nih rasa nih rasa. Nah, rasa mendai sedikit. Nah, rasa akan nih gawian Rasulullah. Rasa akan gawian Rasulullah nih. Nang menggawini Rasulullah. Itu rasakan itu. Karena ini memang gawian Rasulullah sesuai dengan sunnah sidin. Itu perlu belajar syariat tuh. Perlu belajar fikih tuh. Nah rasakan. Bila sudah kita kalau merasakan itu kita dapat rahasia Muhammad sudah tak. Nah, bila dapat rahasia Muhammad itu apa? Kita dapat sirrullah, sirrullah, sir itu apa? Kau tuh musyahadah memandang ni gawian Allah Ta'ala. Nah, itu. Penting belajar fikih nih. Lalu dianggap remeh, dianggap ada guna. Belajar fikih ya. Kulitnya wara kada parlo. Ini pembatal wudu aja kada tahu. Mengaji berdalam-dalam ma'rifat. Badal bertinggi-tinggi. Masalah fana, masalah baka. Rukun wudu kada tahu, pembatal wudu kada tahu. Masalah Nur Muhammad, ya aja pandir aja. An-naqidul awwalu, jadi pembatal wudu arba'atun 4. An-naqidul awwalu, pembatal pertama, al-khariju, yang keluar min ahadis sabilaini, dari salah satu dua jalan. Min kubulin, dari kubul, kemaluan nang di hadapan, au duburin, atau kemaluan nang di belakang. Kubul atau dubur. Yang keluar itu rihun, angin atau kantut aja kita. Nang nyaring kah, nang gamat kah, sama aja pada kantut juga. Kalau misalnya nang nyaring batal, nang gamat kada batal, kada. Nang put aja misalnya batal, atau batal juga. Au ghairu, atau selain angin. Apalagi nang bebatangan tuh keluaran, nah ginian itu batal itu. Dan jadi hukum Islam ini luar biasa, semua itu ada hukumnya lah, komplit. Agama Islam ini masalah angin saja ada hukumnya. Masalah kantut tuh nah ada hukum nang ada di kantut situ dan ada adab. Nah, jadi Islam tuh ada adab, ada syariah ngarannya. Ada hukum syariah, ada adab syariah. Hukum syariat yang berkaitan dengan kantut napa? Batal wudu. Adab syariah bang, yang mengajarkan kita adab ketika bakantut, ada juga adabnya. Jangan bakantut
Bahuyong kamu kawan. Bakalahian itu. Bila bakantut nih itu. Nih hukumlah bila ada nang bakantut misalnya di banyak orang nih. Ini adab nih. Hukum adabnya itu apa? Kita kada boleh mencari siapa nang bakantut. Itu ngarannya tajassus, membongkar aib orang. Hendak mempermalukan orang. Islam sangat melarang kita mencari aib-aib orang tuh. Ada waktu saruan timbul ada nambah kantut, bau keciuman semerbak. Abutai, siapa nambah kantut? Siapa bakantut? Siapa bakantut? Ada boleh nih tuh, ada boleh. Siapa bakantut nih? Atau diadab atau dibasa. Nang mencari itu nang atau diadab. Nang mencari siapa bakantut tuh atau diadab nih tuh. Nang banget lagi, inya nang bakantut, inya nang mencari siapa nang bakantut. Anak membuang supan. Udah boleh nih tuh. Rasulullah SAW sidena ini adab syariat tadi. Waktu Nabi sarwan makanan daging bepanggang. Imbah sudah makanan mahadang juhur saja lagi nih. Mahadang juhur bagian santai-santai kan dudukan kayak itu. Kalau rencak dulu tuh berjindang baramah tamah. Tiba-tiba ada di antara sahabat nang bakantut. Tuhuk menanahan sudah si sahabatnya sekerjaan bakantut, tetap bakantut. Maka kantutnya bila ditahani timbul baunya luar biasa. Sudah ada ketahanan lagi. Abu Tahibuan sahabat lain nih, siapa nama bakantut? Ada beadab. Di hadapan Rasulullah ini bakantut. Nabi sarik gitu. Walaupun kisahnya membela Sidin. Ada 7 Nabi. Nabi dicangin Nabi nang bahas suara tadi. Pahaminya bahwa Nabi kada senang. Nabi kada 7. Akhirnya apa? Diam. Kemudian azan sembahyangan. Jadi jawaban sahabat nih pas nih siapa nang budu? Ini tuh nang bakantut. Jadi hendak tetap penasaran sahabat nih siapa? Nabi itu tahu ini cagaran ada sahabat Sidin nang dipermalukan. Lalu jar Nabi, wahai sahabat-sahabatku, siapa nang makan daging bepanggang tadi, ayo bauduan berataan. Nah itu aja Nabi halusnya Sidin. Akhirnya ngaran perintah Nabi dan Nabi pun bauduan berataan sahabat. Saikong, selamat aku jadi. Kada tahuan. Nah dari situ timbul hukum ikhtilaf fuqaha bahwa apa ujar saikong ahli fikih, ahli nang memaham hadis, ujar saikongnya memaham redaksi zahir hadis saja bahwa termasuk pembatal wudu adalah memakan nang dipanggang dengan api. Jadi bila kita makan apa kan nang bepanggang, bebakar non api, batal wudu kita. Itu ujar satu mazhab. Nah ada mazhab kita Syafi'i, Sidin kada memandang zahir hadis itu. Sidin nang dipandang itu asbab wurudil hadis, sabab datangnya hadis itu kenapa? Kenapa Nabi itu ada perintah untuk baudu nita. Oh ternyata apa? Sebabnya nang apa? Untuk melindungi aib seorang sahabat itu tadi. Untuk melindungi aib daripada salah seorang sahabat itu. Jadi perintah itu bukan lil wujub, bukan wajib, tapi apa? Bukan karena udunya batal, bukan karena udunya sudah batal dengan sebab makan daging itu ada. Ini untuk tadi deh, untuk menjaga siyanatul muru'ah, menjaga kehormatan seorang sahabat.
Maka ketika kita makan daging, kadada kehormatan nang disupanakan, kadada kehormatan nang dipermalukan, kadada dorongan, kadada alasan bagi kita untuk berwudu karena kita makan daging bakar tadi. Nah, ini kehebatan para fuqaha memaham hadis itu. Kita ini nyaman nang masaknya aja. Nang masaknya aja lagi pahaman-pahaman ahli fikih terdahulu tuh nang memaham hadis kayak ini, timbul hukum ini, hadis ini timbul hukum nang kayak ini. Amun seandainya kadada ahli fikih mujtahid nang seperti Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi itu masing-masing kita merasa mampu untuk mengambil hukum langsung dari hadis, kacau. Nah, jadi itu lah yang keluar dari salah satu dua jalan, baik angin atau selainnya. Illal maniyya, kecuali mani. Sawaun akanal khariju mu'tadan am ghaira mu'tadin ratban am jafa. Jadi nang keluar daripada salah satu dua jalan itu membatalkan wudu kecuali mani. Kecuali baju mani. Jadi bila ada orang tuh wudu, lalu inya karena mahayal timbul mencurat baju mani. Nah, pengarang mencurat karena baju mani cirinya mencurat ya, kalau tadafuk ngarannya mencurat. Lalu ini mandi dengan bercabur ke sungai. Jadi inya kadada bakantut, inya waktu mandi itu menjapai kemaluan punya belepik pakai tapih. Naik daripada sungai itu inya. Waktu mandi itu kadada nang membatalkan wudu, bakantut atau japai bebinian atau menggetuk kemaluan kadada inya. Kada wuduan kada bapak karena wudunya nang pertama tuh kada batal. Wudunya nang pertama tuh kada batal, ini wudu misalnya. Wudu keluar mandi, lalu inya mandi. Mandi itu inya kadada bakantut, kadada menggetuk kemaluan langsung, menggetuk bebesu itu kan pakai lapiknya, pakai tapih, pakai belepik, kada batal wudunya tuh. Ampih mandinya kada wuduan gen, kada apa karena wudunya kada batal. Nah itu. Tapi biasanya jarang aja kada batal. Nang dialami ya kalau mbanu nang bakantut lah, bakamih lah. Nah, itu jelas batal itu. Jadi artinya nang batal itu bukan karena keluar mani, tapi karena sebab lain. Sawa'un akanal khariju mu'tada, sama adalah nang keluar tuh mu'tada yang terbiasa, am ghaira mu'tadin atau nang kada terbiasa. Nang terbiasa tuh ya kayak baju kami atau apa, atau kada terbiasa tuh napa keluar dari salah satu lubang kemaluan tuh nang kayak hulat misalnya. Napa orang hulat karami kah? Nang getal bakarami jebul bakarami ini tuh kan. Kalau hulat misalnya batal juga walaupun kada kotoran. Atau misalnya bekas orang makan jagung, pas keluar jagung, bersih jagungnya masih. Jagung bebigi, rupanya taguk bulat makan jagung nih. Makan jagung taguk bulat. Nah, makan jagung taguk bulat. Pas sekali keluar, jagung keluar. Nah, itu batal juga itu. Ratban basah, amjafan atau kering. Mas'alatun ay hadhihi mas'alatun limadzal maniyyu la yanqudul wudu'a. Karena apa mani kada membatalkan wudu? Jawab, li'annahu karena mani aujaba mewajibkan ma sesuatu, huwa itu sesuatu a'zamu terlebih besar minal wudu'i daripada wudu. Wa huwa itu sesuatu yang lebih ganal daripada wudu, al-ghuslu yaitu mandi. Fala yujibul wudu'a, maka kada mewajibkan itu mani al-wudu'a akan berwudu. Itu tadi. Kenapa mani kada membatalkan wudu? Karena bila keluar mani wajib nang banget pada wudu yaitu mandi tadi.
Lawan seandainya kita mandi, kadada hal-hal yang membatalkan wudhu nang kita gawi, kada bakami kita apalagi buang hajat besar kadada, menggatuk kemaluan kada, begatuk lon binian kada. Nah wudhu tuh kada batal bujur, wudhu tuh kada batal wudhu, kada batal wudhunya nih tuh. Qaidatun ay hadhihi qaidatun kullu ma aujaba 'azamal amrain bi khususihi lam yujib adwanahuma. Ini satu kaidah. Kullu ma aujaba, tiap sesuatu yang mewajibkan, a'zamal amraini, paling besar di antara dua perkara, bi khususihi dan khususnya, lam yujib, kada mewajibkan itu sesuatu, adwanahuma, yang terlebih rendah dari keduanya. Seperti mani tadi. Mani mewajibkan mandi, mandi itu lebih besar daripada wudhu, maka wudhu nang lebih rendah derajatnya daripada mandi itu kada wajib dengan sebab keluar mani tadi. Lam yujib adwanahuma, kada mewajibkan itu sesuatu yang terlebih rendah dari kedua perkara, bi umumihi, dengan secara umumnya. Kal maniyi, seperti mani. Fa innahu, maka bahwasanya mani, aujaba, mewajibkan mani, a'zamal amrain, paling besar dua perkara, yaitu dua perkara itu mandi dan wudhu. Nah mandi lebih besar daripada wudhu. Nah mani itu mewajibkan nang lebih besar dari dua perkara tadi, wahwal ghuslu, yaitu mandi. Bi khususi kaunihi, dengan khusus keadaannya si mani, maniyan, berupa mani. Fala yujib, maka tidak mewajibkan, fala yujibu, maka kada mewajibkan mani, adwanahuma, yang terlebih rendah dari kedua perkara, wahwal wudu, dua perkara itu napa nang terlebih rendah napa, al wudu, ya wudu. Bi umumi kaunihi, dengan umum keadaannya mani itu kharijan, yang keluar juga. Kan amun secara umum tadi, amun secara umum nang membatalkan wudu itu nang keluar dari dua jalan. Itu secara umumnya. Maka aturan termasuk mani. Termasuk mani. Kan mani itu keluar dari dua jalan juga. Amun secara sekilas toh. Karena secara umum tadi dikatakan nang keluar daripada dua kemaluan itu membatalkan wudu. Itu secara umum. Secara umum. Berarti termasuk mani lah. Bujur amun secara umumnya. Tapi karena mani ini mewajibkan salah satu daripada dua perkara yang lebih besar, maka khusus untuk mani, khusus untuk mani inya kada mewajibkan nang lebih rendah. Karena apa? Karena nang ganal sudah wajib dengan sebab si mani ini tadi. Kama qala sahibu safati zubat, mujibuhul khariju min sabili ghaira maniyin mujibit taghsili. Yang mewajibkan mandi, al khariju min sabili, yang keluar daripada satu jalan. Jalan apa? Nang keluar daripada jalan apa? Nih, jalan nang di bawah nih. Entah nang di hadapan atau nang di belakang. Nang sebuting jalan aja keluar ada. Apalagi nang kedua-duanya. Di muka keluar, di belakang keluar, maginnya ay batal wudu. Mujibuhu, nang mewajibkan kita untuk berwudu apa? Al khariju min sabili, keluar daripada satu jalan, entah nang di muka atau di belakang. Ghaira maniyin, selain mani. Nah secara khusus mani kada taumpat. Karena penggarang mani kada taumpat, mujibit taghsili, karena mani ini mujibit taghsili, mewajibkan mandi. Kemudian an-naqidhu tsani, pembatal kedua. Nah jadi para jemaah sekalian, masalah fikih itu sangat penting kita kaji. Karena apa tadi? Bukan berarti fikih itu kulit wara, ilmu kulit wara. Fikih itu iya syariat,
gawiannya Rasulullah. Gawiannya Rasulullah. Apa-apa yang diajarkan dalam kitab-kitab fikih itulah syariatnya Rasulullah. Dan dalam fikih itu ada 4 bab, ada 4 yang dibahas. Ada rub'ul ibadat, ada rub'ul muamalat, ada rub'ul munakahat, ada rub'ul jinayat. Dan kesemuaan itu bersumber daripada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kan ada Quran, ada hadis, ada ijma, ada qiyas. Dan semuaan itu memang dibenarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi dasar hukum fikih itu Quran, hadis, ijma, qiyas. Jadi artinya apa-apa yang digariskan oleh para ulama tentang hukum, nah itulah hukum Rasulullah sudah. Lalu dalam fikih itu ada perbedaan-perbedaan. Nah perbedaan itu bujur aja berataan juga. Karena sumbernya satu, yaitu Rasulullah juga. Ulama mengatakan perbedaan di antara para imam itu diumpamakanlah ilmu para imam madhab itu, ilmu para imam madhab itu seperti sungai. Seperti sungai. Dan sungai itu bermuara kepada lautan. Sungai itu muaranya ke lautan. Sungai Baritu kah, sungai Kapuas kah, sungai Mahakam kah, muaranya apa ke laut. Nah ilmu para ulama-ulama terdahulu, lain ulama-ulama wayah ini. Ulama-ulama terdahulu, karena kita ini 4 ulama terdahulu aja. Ulama-ulama kita itu ilmu mereka itu punya sanad muttasil kepada Rasulullah. Semuaan. Artinya muara ilmu mereka itu sampai kepada lautan ilmunya Rasulullah. Bahrun nubuwah, lautan kenabian. Lautan kenabian. Jadi bujur berataan. Nah lalu perbedaan pendapat di antara imam itu menjadi apa? Menjadi rahmat, menjadi kemudahan bagi kita umat Islam. Bagi kita umat Islam. Menjadi kemudahan, menjadi rahmat, menjadi solusi bagi kita dalam menghadapi masalah-masalah yang berlaku, yang terjadi. Apalagi kita hidup di akhir zaman ini, permasalahan banyak. Kita sangat perlu pendapat para ulama-ulama sehingga apa? Kita kada bagawi, kada memperbuat sesuatu, melainkan sangat perlu kita ini mengetahui 4 ulama siapa kita nenek. 4 ulama mana? Dan ulama yang bujur kita 4 itu ulama salaf, ulama salaf. Al khair kullal khair fittiba'i man salaf. Wasyarr kullal syarr fi ibtida'i man khalaf. Kebaikan yang sebenarnya itu pada mengumpati ulama-ulama bahari. Dan kejahatan yang sebenarnya itu pada bid'ah, ulahan-ulahan hanyar daripada generasi-generasi pengganti. Pendapat-pendapat nang wayah ini, nang bahkan menyalahkan ulama-ulama dahulu, jangan kita umpati. Pendapat walaupun betital profesor kah, doktor kah, insinyur kah, bila bertentangan dengan pendapat ulama-ulama kita bahari, entah kita sudah digaris bawahi nah, masalah tauhid
kita jangan keluar daripada dua imam, Asy'ari dan Imam Maturidi. Imam Abul Hasan Asy'ari atau Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Itu masalah tauhid. Masalah fikih jangan keluar daripada 4 imam nih. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Nang kemana aja kita misalnya ke daerah manakah? Oh sini imam 4 mazhab Maliki. Kita 4 mazhab Malik kada sasat. Kayak di Makkah. Di Makkah itu mazhab Imam Malik, mazhab Imam Hambali, nang banyak imamnya itu Hambali itu. Belum ada bismillah. Kita umpati mazhab Sidin, ada apa? Di Makkah kita baudu 4 Imam Malik, sekira begetukan lawan bini, kada batal, kada sasat kita. Karena masih dalam jalur ahlu sunnah wal jamaah. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nah, dalam tasawuf sudah digariskan kenapa? 4 Imam Junaid Baghdadi, hendak 4 Imam siapa? Ghazali, hendak 4 Imam Syekh Abdul Qadir Jilani, kan ada tarikat-tarikat mu'tabar tuh. Kalau di Indonesia ini ada 40 tarikat nang diakui, disahkan, dibenarkan. Umpatin itu anak 4 bertarikat juga. Tarikat Alawiyah, imamnya Faqih Muqaddam. Tarikat Qadiriyah, imamnya Syekh Abdul Qadir Jilani. Tarikat Samaniyah, imamnya Syekh Saman Madani. Tarikat Tijaniyah, imamnya Sidi Ahmad Tijani. Nah, obat tarikat mana? Dan itu bermuara samuaan kepada Rasulullah. Samuaan tarikat muaranya kepada Rasulullah. Asal bujur-bujur aja kita mengaji. Bujur-bujur aja. Inti tarikat, samuaan tarikat itu je guru. Nang 40 tarikat toh. Intinya 3 aja. Intinya anak 4 tarikat manakah? Inti tarikat itu 3. Karena orang anak bertarikat toh. Intinya 3 tarikat toh. Pertama, mengajarkan seluruh pengikutnya untuk ikhlas. Tarikat mana aja? Saya kira ikhlas dalam beramal, beribadat. Cuma caranya itu beda-beda. Ada yang memperkuat zikir. Jadi waktu berzikir itu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Tidak berbuat kecuali Allah. Nah bila sudah beribadat nang itu artinya nang dipandang gawian Allah. Mana lagi gawian seorang. Bila gawian seorang itu kadada. Nah disitulah ikhlas. Karena riya itu timbul bila kita masih tak pandang diri. Karena ibadah nang itu tuh. Bila masih ada hadzun nafsi ngarannya bagian nafsu hendak dipuji orang. Lalu beribadat, saya kira dapat pandangan orang. Saya kira dapat pujian orang. Ini bagian nafsu. Itu jatah nafsu tuh hendak dipuji orang tuh. Hendak disanjung orang. Hendak diambung orang. Nah, lalu untuk menghilangkan hadzun nafsi ini lalu guru-guru tarikat itu memberikan ajaran kepada pengikut mereka perbanyak zikir misalnya. Kalau tarikat Idrusiyah menyuruh pengikutnya membaca zikir 12.000. 12.000. Ayo. Ada lalang 12.000. Bila sudah 12.000 itu lulus, hanyar beturun 1.200. Mbak 1.200 hanyar 120. Imbas 120 hanyar 12. Nah kita sembahyang nih tuh, sembahyang 12. Kita tuh bulunya aja nih tuh. Kita mudah masuk nang tasabbuh, menyerupai orang yang bertarikat.
Man tasyabbah biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai dengan kaum maka dia akan termasuk golongan kaum itu. Padahal kada jauh kita nih jauh. Tapi nengaran menyerupai barang, menyerupai karena mudahan berharap karena kita akan dihalau bersama mereka di akhirat. Padahal orang-orang bujo-bujo bertarikat Idrusiyah itu 12.000 la ilaha illallah. Allah 12.000, hu 12.000. Contoh hanya 1.200, hanya 1.000, hanya 120, hanya 12 tuh bisa sembahyang. Ada kita nang 12 gen, parai. Mbah Nu aja baca juga. Padahal tuh penting aja nang 12 tuh penting tuh tasyabuh ngarnya bukan bujur betarikat Mas. Bukan bujur betarikat kita. Kita tasyabuh aja. Mudahan dengan harapan nang ujar Nabi man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum maka dia termasuk golongan kaum itu. Nah, jadi gurunya banyak zikir tuh untuk menghilangkan hadzun nafsi, bagian nafsu. Nafsu nah hendak dipuji, nafsu nah hendak disanjung. Itu nah mulai kita ria tuh, mulai kita ujub. Bangga lawan diri karena dapat ambungan orang. Tapi amun kita pandang nih gawian Tuhan samuaan mana ada lagi nafsu kita. Nah jadi perbanyak zikir. Kalau tarikat samaniyah menyuruh kita perbanyak zikir tuh apanya lain-lain. Kalau tarikat tuh intinya zikir tuh untuk itu tadi. Sekira ikhlas tadi. Tarikat samaniyah napa? Habis subuh 166. Allah 66. Hu 77. Nah, kain aja si saman kena siapa mengamalkan zikir tarikat kunang ini akan diberi Allah jazab rabbaniyah. Tarikan Tuhan, ditarik Tuhan akal basyariahnya nih, akal basyari nang memikirakan dipuji orang nih, nang memikirakan disanjung orang nih, nang memikirakan dibesarkan orang, dihormati orang, dicintai orang, dimuliakan orang. Tuh bagian nafsu harus nih. Bila kita rutin mengamalkan zikir nang diajarkan si saman itu, sidin menjamin atas perintah Rasulullah juga. Pangan sidin berdakwah aja Nabi menyuruh. Sehingga dia hendak, tapi karena Nabi yang menyuruh datang dari hadrat Rasulullah menyuruh bawai orang untuk 4 tarikat ikam ujar Nabi. Lalu sidin membuka. Akhirnya apa? Sidin bila mengamalkan zikir ampun kunang ini, cara nang kayak ampun kunang ini nih sesuai arahan Nabi, padahan Nabi diberi Tuhan kena napa? Jazab, ditarik Tuhan akal basyariah diganti dengan akal rabbaniyah. Ini syariat juga nih. Berusaha ya bersariat ya. Kada kawa kita mengharap mudahan aku dijadikan Tuhan jadi wali. Kada ada syariatnya kita. Bersariat kalau banyak berzikir itu ya syariat tuh. Uzkurullah zikran katsira. Sebutlah Allah dengan sebutan yang banyak. Itu bersariat tuh. Ada nang bepandir ma'rifat kada betang malamanan. Dan satu ikhlas. Orang bertarikat tuh. Nang kedua sidik benar. Tuh samuan tarikat mengajarkan sidqun fil ubudiyah, benar pada kehambaan. Kalau orang bertarikat, kalau orang ikhlas, dalam ikhlas itu ada bertingkatan kalau toh. Ketika orang beribadat mengharap takutan neraka itu masih ikhlas. Tapi ikhlas hamba ngarannya, ikhlas hamba. Ikhlas budak masih beribadat tuh karena apa? Karena takutan dihukum. Nah itu ikhlasul abid ngarannya. Ikhlas hamba masih hamba, ikhlas budak hamba sahaya. Bila beribadat tapi ikhlas juga. Bila beribadat itu mengharap surga, itu ikhlas juga tapi ikhlas tujar, ikhlas pedagang. Nang bila begawi itu pasti mengharap untung. Itu ikhlas tujar ngarannya.
Nah, orang-orang bertarikat tuh mereka ada mau tertahan di situ. Mereka harus sampai kepada nang beribadah tuh bukan mengharap surga, bukan takutan neraka. Ini masalah hati lah. Tapi kada boleh, nah syariat kada boleh dipandir. Aku beribadat kada takutan neraka, aku beribadat kada mengharap surga. Itu bisa murtad. Bisa murtad. Karena meremehkan sesuatu yang diagungkan Tuhan. Tuhan aja menyuruh kita wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Ya Tuhan, bersegeralah beribadat menuju Tuhan dan beribadat banyak taat. Sekira dapat apa? Ampunan Tuhan, sekira dapat surga. Tahu-tahu kita hamba nang kada beadab ni bersuara, aku beribadat kada mengharap surga, aku beribadat kada hendak surga. Orang-orang nang pandir nang kaya itu julungnya duit 100.000 menyambar. Kisah surga kada hendak, kisah surga kada kepingin, tapi kipayah taliyong bemamai. Nang dipara, nang dipapalar salang 20.000, 50.000. Pino pandir dalam benar masalah surga neraka, ada takutan neraka, ada hendak di surga. Kipayah kada julung orang amplok, bemamai si Den. Nah, nyangka bila sudah jadi orang bertarikat itu hatinya hendak sidik benar fil ubudiyah kehambaannya, ada mengharap surga, ada takutan neraka. Ini beribadat semata-mata itu hamba. Nah, bila sudah ini kena nang ketiga tumak ninah, tenang hati lawan Allah. Dan itu nang tujuan orang bertarikat itu sekira tanang hati lawan Allah aja. Kada lawan makhluk, kada lawan dunia, kada lawan duit. Kada kayak kita nih bang. Kita nih bila berduit tenang. Bila bulan anom tenang. Tanggal anom tenang. Bila bakasaruan tenang. Amplok cair. Tapi sudah nang karing duit pusang. Ada kau dirawa bemamai itu. Pengaruhnya ketenangan hati lawan duit, lawan dunia, lawan selain Allah. Kayak Nabi Ibrahim bujur tanang lawan Allah. Nabi Ibrahim tanang lawan Allah Ta'ala. Timbai Namrud ke api. Timbai Namrud ke api lawan kubaran api ini tuh. Waktu di udara tuh datang Jibril. Jibril, wahai Nabi Ibrahim, perlukah lawan dia aku? Jibril nih betawar Jibril. Siapa kada tahu? Tahu lah Jibril tahu lah. Tahu lah Jibril. Tahu lah. Di mana? Bakanalan di mana? Jibril tuh pimpinan malaikat datang Nabi Ibrahim. Ya Jibril, wahai Nabi Ibrahim, perlu kalon dia kok. Kutiup api ini pajah. Nah pajah Nabi Ibrahim, kada Jibril, aku ada perlu lawan ikam. Amma ilaik fala, adapun kepada ikam kada, aku ada perlu. Nah, orang tanang hati lawan Allah. Tanang hati lawan Allah Ta'ala. Lawan ikam kada Jibril ya kok. Lawan Allah Ta'ala aja. Kita ini jangan kalah lawan Samud. Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman berdebat lawan Samud. Pandira Nabi Sulaiman ini bisa pandir bahasa binatang. Pandira Nabi Sulaiman lawan Samud. Ujar Nabi Sulaiman, wahai Samud, apa makan ikam setahun? Ujar Samud, sabigi ruti tahanai wahai Nabi Sulaiman. Lalu ujar Nabi Sulaiman, nah ikam setahun ni rezeki ikam aku nang menanggung. Setahun ikam ni rezeki ikam aku nang menanggung. Maka dibuatlah Samud ke dalam botol, ke dalam galas atau ke kaca nah kan. Samud dibuati roti sabigi. Setahun kemudian Nabi Sulaiman ingat saja.
Nabi Sulaiman melihat roti itu sapanggal aja habis. Sapanggal aja habis. Jadi je Nabi Sulaiman apa samut kada habis kayak ikan makan roti. Ujar samut, ulun wahai Nabi Sulaiman di luar itu Allah na menjamin. Allah kada bataha lupa lawan ulun, kada bataha kada ingat lawan ulun. Jadi wani aja ibarat cakandanya di luar tuh wani aja mah habisakan sabigi roti itu karena pasti Tuhan menjamin punya sabigi roti ini tahan setahun karena tahun itu dibasa pun rezekinya. Amun nang ini ulun dikurung di kaca sini wahai Nabi Sulaiman musia pian kada ingat. Ulun misalnya begantung lawan pian, beingkut lawan pian, percaya lawan pian. Habisakan roti sabigian selama setahun. Napa? Musia pian kada ingat mati kelaparan ulun je samut. Samut aja ma'rifat lawan Tuhan. Artinya samut tuh sesuatu nang jangan hendak na artinya di memati sambarang mati iha. Berarti hukum pikih matur jangan bakamih di lubang. Karena apa? Karena itu lubang samut kasihan dikamihinya banjir bandangnya kayak apa? Itu hukumnya ada boleh itu? Boleh kita bakamih di lubang. Karena itu berapa banyak makhluk Allah nang di dalam lubang sana. Nah, sapak aja gini kita, sapak aja. Para jemaah sekalian, insya Allah malam esok kami hendak bertamat kitab habis maghrib, hendak bertamat kitab Nasaihud Diniyah sekaligus pengijazahan kitab itu akan diberikan sanad yang tersambung kepada Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad dan insya Allah akan diberikan doa yang bagus diamalkan. Doa itu doanya Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad disebut doa imdad. Itu bila mengamalkan itu insya Allah diberi Allah kemampuan, dibantu Tuhan untuk kita beramal beribadat. Karena kita ini semakin zaman semakin rusak, semakin jauh daripada zamannya Rasulullah, semakin berat juga nafsu kita untuk beramal beribadat nang ini. Nah, jadi ada doa disebut doa imdad gitu. Itu bagus diamalkan. Saya kira kita diberi Allah imdad itu bantuan namanya, bantuan. Saya kira kita kawa beramal beribadat bagi nang penuntut ilmu. Saya kira terus istiqamah menuntut ilmu, dibantu Tuhan untuk memahami, dibantu Tuhan untuk mengamalkan. Dan menuntut ilmu itu bukan hanya kita selama di pesantren, kita sampai mati kita disuruh menuntut ilmu. Sampai sudah mati tetap menuntut ilmu. Ya orang mana lakin itu kita dilajari orang tuh. Marabbuka, siapa Tuhanmu, siapa nabimu, dipadahi orang tuh. Karena bila datang 2 orang malaikat, nah itu Allah, nah itu dilajari orang kita. 2 orang malaikat aja, ada 3 orang malaikat. Dan jadi itu sampai kita mati tetap belajar, Nah jadi insya Allah bagi jamaah nang di luar bila hendak umpat betamatnya aja, ini sudah setahunan dari kita kitab Nasaihud Diniyah, lebih ke setahun, lebih lah. Nah, malam besok betamatnya, jadi dapat doa musannif dan imam insyaallah dibacakan sedikit manaqib Abdullah Al-Haddad sekaligus dibagikan sanad yang tersambung kepada Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddadnya. Al-Fatihah.